Caia cuarda is mis chlór, agus an nóg beag míide géanamh rud anspriúil fad. Beag neart fuinna bhúta seo, an bhfuil tú réig? Déan Damhsa lá. Tá ceir céim a bhuiine leis an Damhsa seo. Féan, céim a hain, tá mí ag dul na lábha a luasca. Céim ag dul, beag na lábha ag dul suas agus sios. Céim a trí, crán na lábha mar seo. Deire tá míid chun na húlaí a glanna go topic. Déanann míad na céimeanna go léir le chéile anois. Anois tá míid chun na céimeanna a dhéanamh leis an gceol. An bhfuil tú réig?